Sawv ntxov hnub no, hnub peb no yog nrov tus me ab tub. Cas phem phem os. Zoo zoo nraug tsis phem na. Nag hmo los nag tiag tiag los nag hmo. Tshav ntuj, hnub no tshav tshav ntuj yom. Nag hmo los nag tiag li. Tus no yog kuv tus laus lawv thaj chaw nyob na. Peb sawv ntxov los mus cub mov txog khaub ncaws. Cub mov. Nag hmo cov ua lom zem lub tom no, lub tom no. Lub nyob tom qab lub no thiab. Tiam sis mas xyov los phov los txog tsib moos, pw kiag pliag kuv cia li tsaug zog lawm. Thaij cov hluas nkauj quag na, sawv twb sawv ntxhov khaub ncaws os. Quag tiag. Thaij tau saib. Muab dej los. Ntxhua cav no noj sij hawm li ces ntxhua tes no thiab ntxhua ceev tshaj yom. Tab sis yog ntau ntau no mas koj ntxhua ib leeg ces ntxhua tas txog siav kawg os. Yog siv tes xwb. Ob leeg nce pais ntxhua sib pab ntxhua. Ceev zog. Peb cov nyob Meskas teb mas peb mas spoil yuav dhau yom. Tis kua txob na. Kua txob qab li qab. Kua txob tias mas kua txob tuav ntsw. Tsis tau pom dua li os, ntshe tsis laib rau xub tawg no li os yom. Tsis laib. Yus los rau teb chaws tau zoo ces tsis laib los kav liam. Kuv thiaj coj cov me nyuam Meskas los mus saib teb chaws no lawv thiaj paub hais tias lawv muaj hmoo ua cas mus. Cov nyob ntuj qub qab ces no tiag. Qab, ntxim qab tiag tiag. Ntxim qab tseem kub hnyiab zog thiab tseem kub hnyiab thiab qab os, nws muaj qhov kub hnyiab thiab qab. Tab sis yeej tseem muab de tawm me. Hnub no tsis au lawm. Ab tsi muab os. Npau sav. Npau lawm. Tshuav ib tug tim tid thiab na. Tshuav tus niam ntxawm. Ib cas tais nyiaj tus tub hlob. Koj mus kuv laib mas koj nrog peb pais xwb. Kuv tsis xav cia me nyuam rau niag laus zov, tsam me pliag nws sab sab. Koj niam tais mas muaj zov kom plaub xwb mus twb tsis ua cas. Lawv niam pog mas lawv txiv mas yeej laus heev os. Lawv txiv ces yog muab hais los txog ces lawv txiv tseem ua ntej tshaj kuv txiv, tshaj kuv txiv, lawv txiv yog phaum neeg ua ntej. Ces lawv txiv ces paub wb txiv tag nrho. Lawv yog Hmoob ib teb ib chaw ne. Ces hais txog txiv ces lawv yeej paub tas. Kuv ntxuav tes os. Muab tus no tso no. Koj mus tsis laib cas no. Kav liam nej mam mus nej las. Tub me me tsis tshua coj tub mus pas dej. Nyob zoo me. Yog lawm no xub yug ua ntej ces 4 hlis muaj 4 hlis ntawd mas ub tab tom tiag. Mus ces sib pauv ces tus pauv tus nqa tus sab nws dhau. Tsis tau nws sab li os, cov no coob tas mus no. Tsis wb mus tsev wb nco nej cov mov lauj. Twb tsis noj cas nco. Noj no ne. Tuaj tas mus tsev dai dai siab li qhov lus. Tsis ua cas, tsis zos. Kuv tseem tos, kuv kom lawv muab kuv lub tsho. Es koj zaum qhov twg no? Ua, neb zaum ntawd neb tham. Kuv lub tsho liab liab ntawd na. Muab tuaj thiaj laib. Koj tsho liab. Koj pom nej lub no hnav kom txhob kub kub koj sab npab xwb. Kuv niam tshuav ib lub liab liab ntawd. Los mus lub twg? Lub no tsis sov. Nyiam ho. Peb yuav mus caij nkoj ua si lauj. Hnub no yog hnub dab tsi no? Hnub peb. Hnub no hnub peb na. Ces peb mus caij nkoj ua si. Mus caij nkoj ua si hnub no, nrog peb mus caij nkoj na. Ib pliag saum no ces peb mus txog hav dej lawm ces nrog peb mus xyuas pas dej. Seb puas los zos na. Mam sib ntsib rau puag tom pas dej na. Nyob pem toj siab mas lub caij no nyuj puv li puv nyab, pem nyuj, pem toj siab mas ntuj nrees. Cov niag ntawd tsis paub khiav li no, niag ntawd li na. Peb mus hla, tus peb mus hla pas dej. Tsis tau mus dua ib zaug dua. Thawj zaug, thawj zaug xwb. Tsis ntshai, ntshai lawv mus tas niaj tas xyoo ntshai. Ib tug los yom. Tsis thiab. Dej ceev kawg no. Nplej siab siab lawm Hmoob. Hmoob tim no lab mus nplej tshiab noj los lawm. Tshuav kiag lub hlis ntxiv ces lawv hlais tag nrho cov nplej. Seb tej roob no mas zoo nkauj tiag tiag. Niag mov nplej tshiab ntawd cas Hmoob ua, yog Hmoob mas peb twb pom peb nyob no, peb nyob hauv tau. Tuaj tsis sib pom hab. Sab ntuj kuab kuab. Nyob no mas txias tsis ntau. Casino. Casino hab. Cov lawv tseem tuaj nrhawv casino rau teb chaws no thiab lauj. Tus muaj yeej muaj kawg mas tab sis tus txom nyem txom kawg os. Ces tuaj no. Roob mas zoo nkauj tiag tiag. No ces thiaj yog, no ces ho nqi rau hauv lawm thiab. Oh my gosh, tseem kev siab tiag. Wow. Oh my god, kev siab tiag. Oh my god, zoo nkauj tiag tiag li. Saib, tos li Hmoob pheej los teb chaws no me toj roob hauv pes kho siab npaum no na cov phooj ywg. Oh my God, so pretty. Thib no tuaj ces kom pom no. Koj saib Suav twb coj tsev puag tid. Kav liam mas peb mus kom txog twb lig. Ub, yog los tuaj ua resort tod tib si os. Xav mas tuaj txog xav mus xauj teb chaws no. Suav nyob qhov twg qhov no mas muaj nyiaj ho Suav nyob. Lawv tuaj resort haib tiag tiag. Nyiaj txiag li yog, nyiaj txiag mus tau txhua yam lauj. Leej twg muaj nyiaj ces, leej twg muaj nyiaj ces leej twg yeej ua tau txhua yam li na. Txhob hais laus, ib ntsis mas cia li tuaj pem no peb cov niag poj Hmoob laus na, pais nyiaj qhov laus li cia li pais. Ua lawv tuaj tau tiav sav. Cia li tuaj, cia li mus xaj laus nram ua, lawv lub casino twb txiaj saum no. Cia mus xaj laus nram casino pais li ntag ho nyuaj siab tauj nyuaj siab nyiaj poob tas na. Tsis mus tsev li ho nyiaj poob tas na, mus tsev ces ua muaj qee tus twb tsis dab nyiaj them tsev nyob lawm. Ces qhov nej chaw qhov casino tom no kuj yog tib qho xwb. Tib tug tswv xwb kuv xav, lawv ua chaw ua si ces lawv tib si. Kuv tsis ntim qab txias, kuv tias ib ntsis wb yuav pom txiv tsawb no kuv ntim pob tsawb. Pem no txias txias lawm yog pem no tsis, no muaj dej ne yog. Thiab muaj roob. Tsis tau sib ntsib lawm, koj yuag luaj li na. Yuag lawm ne. Oh my God. Tais, kuv xav tias koj twb tuaj tsis laib no. Kuv twb tu siab tsis pom koj no. Tsis tuaj li lawm li na. Tuaj ces tas li li mus, kuv mus ces kuv los tsis laib. Txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj. Txhob quaj niam, tas liab tub laus txhob quaj. Nws xab phaib tus ub tus no, yog no mas thiaj yog tus xab phaib os. Txawm yog twb yog tuaj, yog tuaj tsis laib. Yog koj niam los? Ces nej tsov tom ntawd nej siab phem phem nej tsis qhia kuv, kuv phem na, siab zoo ho. Koj hais ua nag hmo lawv twb yuav luag ua peb ceeb kawg na. Tab sis mas thaum ntej ces kuv txawm tias tsis paub tsis khav ces kuv mus nug, kuv twb mus tom ces pog tias, ua ntxhais, nws yuav los xab phaib koj no no ces kuv thiaj paub ces kuv txawm nthe kuv niag me nyuam no tias kav liam wb txhob qhia cov tsev, cov no nyob tim tsev ces wb tsis qhia lawv txog. Tsis nkauj tiag tiag. Ua lub ko phi lub kuv yuav. Lub ywj yuav. Haib kawg, phim nej kawg. Zoo nkauj kawg, tej kev dej tsis tshua, tom kiag. Qhov no tsis zoo nkauj tshaj qhov thaum peb pais os. Qhov no zoo nkauj dua. Qhov no los cov qhov xaab tau ob xyoo los peb xyoo no xwb. Paub no nkag qhov twg na. Qhov no puas muaj qhov order mov li thaum peb ua na, es xa zaub mov no? Ces tsis muaj xwb. Tuaj yuav yog muaj tus hloov lawm. Xav ceeb nkauj. Peb twb kawm nyob no ne. Peb tau qhov twg no? Caij tsis laib nkauj ces peb tuaj ib qhov chaw txawv txawv lawm. Txog chaw haib lawm. Ho rab mus txog mas chaw cuag me nyuam aub rau tod mas yus mas caij caum. Ntshe muaj chaw caij cov niag ntsuab pem thiab los cas muaj ntsuab pem ntau luaj thiab. Koj xav tias neeg coob kawg thiab los? Kuv tau no peb nrhiav tshuaj nrhiav tig tau rau pem thiab tsis tshua. Peb yeej tsis paub li mas saib seb puas muaj dab tsi. Mus nrhiav mov rau, muab mov rau sawv daws noj tso. Twb tas su no tsis tshaj pab. Ces yog kuv tias twb tsis muaj mov muag thiab. Muaj ob thooj os, txhaj txhaj. Koj mus dab tsi a? Nkauj tiag li os. Rooj pawg lug no ne, noj mov no tau mas. No twb muaj no thiab. No twb zoo nkauj no. Nej tsis nrog peb tuaj, peb tau qab ncauj. Nej puas paub tias ua neeg nyob mas ntshaw noj qhov mov uas qhwv nplooj no tshaj na. Nej tsis los lawv, nej kuv los xwb lawv hlub kuv tshaj, kuv laib noj qab qab. Tshuav nej. Nej saib cov qab qab. Kuv twb nrog koj nyob nrog koj noj ne. Xav tsis tas dab tsi na, kuv twb nrog koj nyob nkaus ob hmo peb. Nrog koj nyob nrog koj noj peb plaub hmo. Ua si ntxiv lauj. Peb coob coob no thiaj lom zem. Coob coob no thiaj lom zem. Siv, siv hub nab na. Peb yuav mus caij lub tsheb no coj peb mus ua si lawm. Tsis tau pom dua li os. Kub heev, kub li kub. Peb mam ncia xav tag. Peb cov no. Mus tod. Ntxub tiag tiag. Hello. Txias. Peb tsis caij nkoj kav liam mas yom, twb tau no lawm ces os. Tiag. Ub, lom zem ho. Fine ho. Peb kiag tub choj no txaus ntshai kawg. Txaus ntshai os. Haib tiag. Tsis ntshai, tsis ntshai os. Lub tias tsis ntshai os. Ceev faj. Ib tug nyuam yaus. Me ntxhiab thiab os, rau qhov nws co co. Tsib tug xwb na, tsib tug xwb os. Tsib leeg xwb na. Ua. Los txog zoo nkauj tiag tiag. Zaum no mas qhov tsis tau pom dua los thiaj pom lauj, tau tuaj dua los tuaj txog lawm. Ntshai kawg li, ntsia tau hauv saib puas tob. Tob tiag tiag. Ntshai kawg, ntshai kawg. Oh my gosh. Peb sab thaum peb los txog tsev, sawv daws npaj los pw. Nws tseem hais tias, Ub, koj tus tub hlob hu tuaj. Kuv tias, Wait, kuv muaj ib tug tub hlob. Kuv tsis paub tias koj muaj ib tug me nyuam. Sab. Nej cov no tau muab noog da dej os. Tshuav nej peb tug no na. Tshuav nej tib leeg os. Tiv seb peb yuav ua dab tsi los. Sab dhau peb mus tsis. Bye bye.